Egetenge ekio kindly tigere mwanchire mwakwane ng'a yaya gose ono gaki. Mbuya mono, mbuya mono Chair. Ase amasikani amanene tiga ntebe nainche pole ase engencho y'omweshimiwa Jimmy okorara kw'omwana oye. Tiga Nyasae atigare ase enka eye abaremie ekero obwate obokong'u obo. Marieta a Michael Moseti nominated MCA kowakilisha abaremavu. Egento keria ombate atebe Chief Whip tokwero matiang'i tokoa egento ekio mbuya mono ase enka. Bono mwachakire gosaria eprogramu eye. Bono ochia gokwana erieta. Igo twakwana amang'ana akoremia chiminto twateba bo gaki. Omweshimiwa Beatrice Makwae, the only elected woman in Kisii and Nyamira korwa eward ya Bombaba. Buya sana. Omweshimiwa Edna Kwamboka ore nominated MCA korwa UDA. Omweshimiwa Timothy Obubu Senior serving the third term korwa Genche ward. Mbuya mono. Toende Obasi. Obasi inchuo gocha. Omweshimiwa wa Obasi. Chigocha. Abakori nebagakare lakini bagaka nere deputy speaker. Omweshimiwa Michael Mutume korwa eward ya Masige, Masige omogotari nere eme Masige East otebire nkwane ng'a korwa Masige East buya sana na omonto twasomete na Don Bosco. Mweshimiwa Walter Obare korwa Thomas Obare bagosanga erieta Thomas Obare korwa eward ya basi bogetare omweshimiwa basi Goitang'are sorry onere omweshimiwa korwa Ibrahim Machuki korwa basi Bogetaurio asante mweshimiwa Gaudensia Tokomoroka ng'a Egun, oyo omorigereria buya oyo nsingo aye, naende omoshahara akoria ore omoenenu sana. Moche iga abwo, moire namba yaye, ekiagera taranyora ase nkorigia. Nabo are omwana oyio, are buya oyio. Ee, naende oyio ebinto biaye inche ngocha kogamba ng'a nki nki akoegwa. Mheshimiwa oito Sameta Mogwero, Wakili Sonye, asante. Toche.